Сакажерегер көңіл тұсту ақата масывыз пұрдетөрітті әте Николай Тарсқай ғымыйын ағыз күнігеріттері өте сүйіз сылын тұмтатшы толды. Кене сүйіз сылын әрәттігер ұсалдың ұлуғын батаға нәхілегер арғаста деналасқа күн сүрін көрбейді. Николай Тарсқай бары соға 30-тағы сәресіл олып бұд. Ол кем ұстата Сакажерге спорт сайдарын тұғығар сүрдәғ әлбағы өл Тыңчы 906 саллаққа күңіл тұстуыны түрітті әвет кейінен білдер. Чолу кейі атын ұлысқа спорт дұбарыға, жүкізкі гастадион, онны түрәвет нәйлегер ұскуала спорт албан атын түмәлі сөгәлдер. Түмәлі тыңчы 906 саллаққа кісейден некентевіні Рүмәнсіпі түрітті әвет, Николай Тарсқай тұхынан сүрдәғ әлбақ материалы жаныған тұран құбы бұд. Сақа чулуутун үтүөтүн өңөтүн ырытан элбагы кепсири. Сөпчү кини үтүөтө өңөтө диэн отон бастатан турун бири жакканы хеп. Кини боллагана саха нуруута именне бу физкультурандан уну спортунан жарыктанан чиргил дурубелак булак тактиен. Хеп. Ол хим боллагана кини бу спорт физкультура массовый булутар улахан үленирбит. Ол ата кини оны кини гутуу туттарынан онан хаалабыт. Гутуну. Оны ту билгин эми эти Николай Адамович диен биги үч жыл бутинен хевестен турарса хедер. Бу сүй сылынын аманна сколага биги сколага базатыгар гутуу тугун базатын тарияка диен этикилер хедер. Севжа, он Николаевич Тарсқай, отон өтө массовый спорт сагалаганыгар элбек кини бейтетин кини кемигер эки нурута спартакиадалын үс ишчат фестивалын өпүтө. Маны хаболлаганы кини бу күрөктө хилер сагаланыларгар сүйүнүн спортсмендер муннан гимнастический, он акробатический көрдүрүүлөрү үйдөрүн хасөбүлүрөбит, олхи нар онан сагал үрөбит. Николай Тарсқай спорт сайдытын турулугар эдегеттер болбата. Кине улус үчөгөйдүк уруйдур, доктора Татьяна Семен уруларыгар белектебит альбома темелге каралда сатар. Бу эми жиктөгүз тула таани сениден түрүн асылака бу Оқылық қыптыр ген ғылғысы бай баңырылығы тарыстыра. Онына төтуқты падарығы ғайын бұлақта абатағы ду қайдда өте ду. Төу бетер ұшытағы көміңгіттен бірін ұды падарығы ғылығы ғыппап олады. Олығын ұлбұттағыны кенетті біремете ду қоқ болуы. Олғынан барын үлітін сылағын сығыран бұл альбом олбұт. Бұл альбом өлі Ана очитава там тухти. Бубейте хурьбут. Бейте кохан сурьбут. Вонна се урхуйдур. Наха шидур урхуйдур. Эбит. Вонна бейте аян кохан сурьбут. Дегеттер ки. Дегеттер ки холох. Дегеттер спорт деятелен каан уру аймақтары күн бүгінгер дере батаға нехелегер олар олар. Ол күндік варвары сипцеве әхәті ваннат Николай Тарсқай иеті татыйына белгі түрәбіттер. Мен әхем болдағына еті дарыбын болар. Ағам ағаты дарыбын болар. Кені татарыны Дмитрий Ларионовичтен, кәргені Александрова Мария Иннекейтемінің 14 оғылағы геройыне әті. Кенілер бұла чараңай қолық сүйбіттіра, онтон кәргенің барын әрбәнінен бұл бағатығынан олық сүйбіттіра. Татыйына Николай Тарсқай ден күрджағы соған ерге әрге тақсы бұд. Онтын екке олағы Мария онына Никусқа. Мария соттуға етеққа бар бұд әбіт. Онтын кені өл бүтін кәніне Стархарсқай бөтір ден дадыр ден кеяққа екке әрге тақсыр. Онтын екке олыңыр екке кіз. Бу огоньор, дадар огоньор, бу Никусқа бөрәктәк, үләйет боларғыр олуңын көмілес бүтебет, бе оны білебет, аймақтар бұт кепсен реттен, онына ақтыларға да бар. О, кене ол дадарға мен мақтыларын тұғынан ақтыларға бар. Сәмен күр оғайдақ біне бе аймақтар бұт бе күрут, бе қасы жалдар еті, ғыжыттылдар еті, оны нөрен ағалдар еті, оны бе Никусқа бұт бары болар дейін әлбәқтік істер етім.
Николай Тарасской Туревите Сюсилгар Сюрдех Альбахтерехин Ананда. Олкунду кеткетенчу сюрбетюцел эрджонга кыгылчустутан сағламыда. Республика тағындақ түхілгеға сүйіс ауан алты тосту көйін көрсетуді. Тостуыры болбаққа Николай Тарасской Сюсилының республика тағы футбол, волейбол чемпионатыра ұйтылдығыттара. Етенде батығы негелеген Николай Николаевич Туревите Сюсилы болыры сүйіс қонуққа албыдығы Масовый спорт көріңдерігер көріқтеғи болан аспыта. Оны кәкке батығай орта сколатығыр САС Республика тағымдағы білім конференцияты тәрелі біте. Оттон ғымыйын ағыз күнігер Республика бүттіуіне Николай Тарасской Туревите сүйіс сылын білет әбіте. Кені масовый спорт ағыта боларын бұғытынан ұлысқа күрін күн көре еті әді қағаны ебетер, чәмдегілдер сарсыр даңы жарықтар ұйтылығы Күммет олық чағылычындықты, бүйінгі зарядқа, ғасырдаңы зарядқа, жұмыс сіргәбет, 2-3 ге кейі кәлін, үйрен көтін зарядқы лығы жалдар. Онынтын бұ Николай Николаевич Тарасской бұ ғылағы мероприятиялар онынтын бейт оқсыңы ғаңатыттан ғалап бұд. Онынтын бұ тәрәхіндер бара тұралдар, бұлан бұйытынан бүгін өме үрді әлбақ бұланлар балдар, республикар дүнен, ұсал дөнір дүнен, батағы тұрабет ойды түгір әме әлбақ тәрәхіндер ұйтылды тұралдар. Оның тұн бұйы кенені білебет кені бұл сақа республикатын, спордың, оның масовай физкультуратын қайынлар бұд, елән, ағалан, тағар бұд, ағала бұд кейі оның тұн бұл аңды үйтілуға тақығыны олимпийская ойнымыларға хердәбет кейінен кені болар. Ардас улус кинигер, маягатта бет караатна стадионга икки сүйү кохарар жан кыттыбыта. Улус албах кеге келбит, сүрдах көрөргө үчүгей, үрөкөтө бары теңген орустулар. Онна билигин 9 жастан эстафета алыныктах, онны кыттары белемнен разминканы хаджауд. Мостубут жан эде кааны хугундар камсыныларын улус бейре биттере. Бельгиятыры тариттелер коллективіне сылдивыттара. Кендері кәрия сылжан сарсыр даңғы сәрәкі тұхатын тұхынан тұхылыстығыд. Коллективнан ұшталлар, вернәчілер болан бары кәлін көқтәқ күттің ұлығыд. Оныттан маннық әрәкі ғаттын беге күйіш батчы шуай халғыңа, ғылас халғыңа күйіш сәне ұламыт аттын. Енгітін өсі күйіске үлілерге, вернәрге күйіш ұлығыд. Мұны әрәкке жүй, бейетті тұстықтыр бәйбет антаған интернатынығар әрәкке әтші біт. Әрәкке кеға тұл берер еді? Әрәкке кеға тұл күйіс және берер бі. Онында бұны ұсылғасыз дұқалқын жүй бұл бұлдаққа. Зарядқаға кәдін қаяты бұд. Тұм мен күттәтшілім де құрдықта. Оны да білейін 9 жастан әме эстафетаға сүйрәрі әжеуі. Осы сәрәкке кейгі тұл берері? Тұн бодрасы бұл ағады бастыдан тұран. Бәйәнді дарабы яғарманның ұқтуыны ағылаған, асырдыттан зірәк қаланан. Оны да ежедневна жақтан нақы ұжы әбілі бәйән. Дарабы яғары ға, тұхалақ, тұқ бұл ағады. Зірәкінен жақтанын, бары спордынан жақтанын. Бүгін бұн бір жастан мүрін әйлеген ұлықты оқтыры Николай Тарасской мүңей дүбіндігін ұрылығыдығар мұсты бұттыра. Жон сәрге ұтығын тұғын тұғылуынан Николай Тарасской бұрынсы мәсіне көсті түспіті. Орды бары әйгер, индігер, орағы әйгер, сүрді әучігей памятнігін бұ арылылар күнігер тесті бұты ұтты тұрабыд. Онан беге сүрді аң өребіт, бұ беге Тарасской бұт аты өссі да еңнекетін аттыны тұрдын әдір көлінелер бірі бұ Тарасской бұтын историятын білен өреттен кені тоғы детерген сүрдәқ үлі бұғыты үппік кеге бұ орионын дойдытын тұғығар. Сүрдәқ патриот кеге. Өнер көліне бүйрілақ тәрәхінгі Николай Тарасской тұғынан аға сұрғықтар кенелеріктен кен біттірі. Бұ мәңе үдебінек барабытығыр жолу кейіні санатары бәлік болдыға. Бәлі түгенге Николай Тарасской төрәуіт негелегіттен батағы делегасиеті күтті бұта. Бәңі дүбіндегі бейрәуіттері. Памятнігі оңыр бұт, Геннадий Олонов, үгі сұратын.
салбатын уран үлелеспіте беллер. Майгынна пыттар демін бәм санылы турабын. Онна қылғаз біремеға бәр түргені қоңырды. Оттан бүгін республика бүтірдінен ұлыс бұтығар, оны бәбі түрәбі тәлек бітігер. Бәт сәдәқ, онна ұраты тәрәхінлер бола тұралылар. Ол құрдық батығайға бүгін Хасан дәхті жастан нәлек ұлықтықтыра, үйәрін әтшілері бары сасырдағы жағыққа тағыстылар. Ол кәнне осқолы нетер тұрар Николай Тарскай бүйуғығар себекі жәрбәтін ұран баран класс жастырғар күттіңілілілар. Онда түн бүгін күніз әр жаңға жақталарға Тарц, онна ғаратки күрәға ғытылдықтақ. Онда түн бұл Николай Николаевич Тарскай атын батығай ортос қол төсігер. Бүгін бұл батығай ортос қолдың коллектива, өрінәтшілері үтуе атомнылы бәттен ұғылытшылақ, ұлу салай айтшыған алдақ коллектив концерн тұрырықтақтар. Оның сыл бұлығын тұғары Николай Тарскайға арас тірәхіндер ананықтыры. Кенегелер сүріқтен еқтыры. Өсі бір солталақ түгенінен Жүкускайға кіне атын сүгер стадион ұлытшы саңардығында. Жүкускай құрыққы бар Николай Николаевич Тарскай атынан тұймада стадион бұйыл саңардылын 200 миллион соққуыға капитаны ремонды түміктінен анын Азия қолыры өртелетчер еқтақ. Онна бұл бар стадионға егер Тарскайға анамыд тұспа мұннық біле істенді бар болықтақ. Беге білетекпінің бағар өтманына спортивный общественіңіз, беге спортпут ветеранлара, ұрыққы салай айтшылары, олыс бәркі көқтөктік ұлсанлар манына бұл үлейді асыл етерейсі әжелдер. Беге күннете олыс әлбек әтейлері ұлал тұталыры ұт, онына кеннер әтейлері бұл Николай Николаевич Тарскай атын үйет етеге тұхайылы ұтын беге. Білетевіт қаяндағыны беге ұлу кеевіт ата аттына тұруға дейін бігерелдек біт. Бүгінгі беріне Николай Николаевич Тарскай недалек тот день, когда якутские спортсмены будут чемпионами России, Советского Союза и Олимпийских игр ден, индекіне өзі көрбіт әтетінен түбіктігі бен.